Џьгьардаа рышьхақәа ианырҿаԥшлак, Кәтолаа амуза рызцәырҵуеит. Убри азоуп Кәтол ақыҭа ирацәаны арҿиаҩцәа залҵыз, иҳәеит длафуа џьгьардатәык. Ииашаны, қыҭа ԥшӡоуп, ашьхақәа ирыԥнуп. Убри аамҭаз ақалақь иацәыхарам, амҩақәагьы бзиоуп, ақыҭауаа рынхара еиҿкаауп, ашҭақәа ҭбаауп, ицқьоуп. Абзиара шәымаз! Ари агәараҭраҿы инхоит Амҷаа рҭаацәара. Аԥшәма Рауль Амиџьба, уи иԥшәмаԥҳәыс Ирма Лагәлааԥҳа. Аԥсуаа ишырҵасу еиԥш, агәашә ҳанаадгыла, ҭаацәаныла зегь дәылҵны иаҳԥылеит аԥсшәа ҳарҳәарц. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ адагьы иахьа исасцәаны ирҭоуп Рауль ианхәеи иабхәеи. Иури Лагәлааи уи иԥшәмаԥҳәыс Нателла Кьыпуриаԥҳаи аҭаацәара аԥырҵеижьҭеи 55 шықәса ҵуеит. Усҟантәи аамҭазы аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа аҽакын. Медеҳәшьас аус луан Тҟәарчал. Сан ҭаацәара сыланагалар лҭаххеит. Абас ӡбахәк саҳаит, уца ҳәа. Сыдылҵеит абри, уцоит абри аӡӷаб дгәалҭан. Сцеит, аусура аншәаҟаз снеин, нас медеҳәшьа лымаҭәа аформа лшәуп, дышкәакәаӡа, делаҳәоуп, акепкагьы лхоуп. Дословно было так. Сцан саалышьҭит. Аҭаацәара рулароуп, абра ӡӷабк дыҟоуп ҳәа салҳәеит, сааин, бысгәаԥхеит, баба, сҳәеит, сабиԥа заҵәуп, уаҳа аӡәгьы дсымаӡам, бызхәыц ҳәа ласҳәеит. Заҟа шықәса шәхыҵуаз? 24, 24 схыҵуан, 24. Тамшь шәынхозма? Тамшь сынхон. Шәабиԥа заҵәуп шәҳәеит, ус ишԥаҟалеи? Саб ара дыргеит, уахь хабарда дыбжьаӡит. Уажәы еилаҳкааит, абри последний еилыркаа адәнақәа ирыԥшаауаз Польша дҿуп. Аибашьра дуӡӡа анемец данҳақәлаз убысҟаны Польша дҿуп ҳәа абас ашәҟәы сырҭеит. Сара шықәсыки ҩымзи схыҵуан саб арра даныргаз. Шықәсыки ҩымзи. Сан илҳәон ауп ишсаҳаз, мамзар сара егьысгәалашәом, ихаҿсахьагьы сгәалашәом. Аԥсуаа ирҳәоит еибакы алҭла иааӡоу ҳәа. Ааи, убысоуп, убысоуп. Нас ишԥаныԥшуи убри шәыԥсҭазаара шәаб дахьыҟамыз? Ус, ахәыҷы игу-ибзоу ҳәа слымырдырӡеит сан. Кыр лымазар са сзыҳәан зегь ҟалҵон. Уи ачаи ла даҿын, аҭаҭын ла даҿын, агеран, абазилик, ну, абарҭ апланқәа зегьы дцон, зны-зынла санылгозгьы аҟан, абас ашәшьыра аансыртәаны лара ус данырашәоз. Абри аамҭақәа сахаануп. Абри шәеибадырра аныҟалаз иџьашьашәымшьаӡеи, даашәыдгыланы, абас шәсыцзароуп ҳәа аншәеиҳәа, ишԥаҟаз, шәара ишԥажәбо убри ахҭыс? Иаб иашьа иԥа абольницаҿ дышьҭан. Убри дцан, абри диман дааит. Убри ауп ҳаибазырдырыз. Абольницаҿы саныҟаз аамҭазын иақәдыршәан, убысҟан ҳаибадырт. Мап-чап шәымҳәаӡеи, дышәгәаԥхама, ихышәҳәаауеи? Дшанханы дынхеит, дшанханы. Усҟан азы иаразнак сақәымшаҳаҭхаӡеит, аха уи даалон, уи знык, ҩынтә, хынтә дааит. Заҟа шықәса шәхыҵуаз? 23 сырҭан. Шәышԥаргеи, убри амш шәгәалашәома, иан шәышлыдылкылаз, Тамшь шәанаарга? Аҩны аргама исымҳәаӡеит. Саб иасымҳәаӡеит, конечно. Сан лоуп изысҳәаҵәҟьаз. Сан снаскьалгеит. Ари убра агәылараҿы иԥшын арҭ. Ҳцагәышьеит. Иарбан машьыноу шәызларгаз? Шәгәалашәома? Автобус, анкьатәи автобусқәа иҟақәаз убри ала акәын. Убри ала. Ой, ирацәаны иааит, аҭаацәагацәа ирацәаны иҟан. Амаҳәгьы дрыцызма? Дрыцын, аиеи, дрыцын. Нас аҩны шәаннеирга ишԥаҟаз, убри ашҭа шәышԥаҭаргалеи, ачанах ԥышәҽуазма, ишԥаҟаз? Ой, усҟан уи ачанах ԥҽра уи нас акәхарын ианыҟаз, усҟан иҟаӡамызт уи ачанах ԥҽра. Снеигеит, снарганы, нас санхәа ланшьа иҳәсацәа ыҟан абарҭ, убырҭ тәан убра ауаҭах аҿы, убра снарган, убра сгылан. Убырҭ убри аҭакәажәцәа убра итәан, усҟан уахынла акәын ачара аныруаз. Убра даргьы убра итәан, саргьы убра срыдгылагәышьан. Акасы шәхаршәызма, шәышԥеилаҳәаз? Касы шкәакәак схан, аиеи, касы шкәакәак схан. Усҟан ачара ыҟаӡамызт, усҟан костиумк сшәын. Иаԥшшәыз шәгәалашәозар? Сгәалашәоит. Бежи цветын. Каски шкәакәан. Шәанхәа шәааигәара данеима, ишәалҳәеи? Усҟан санхәа сааигәа дааиртә дыҟаӡамызт. Лгәы иалақәаз лашьа ишықәс мӡацызт. Нас ауп даннеиз. Нас ачара рума, ианбаруи? Нас ауп ачара аныру, ари маи азы акәын ҳәа сыҟоуп. Маи азы акәын ҳәа сыҟоуп, ачара луит. 332 уже. 240 человек. Аҭаца ҵкы шәшәызма? Аҭаца ҵкы сшәыз ҳәа уажәтәи ирбабан иҟаҵақәа, ааи, аха ҵкы шкәакәа сшәын, аҵкы иара убри ахьӡала исӡахит. Ижәӡахызма? Ааи, иара аҵкы, иара. Заҟа иаԥсааз аӡахра шәгәаламшәаӡои? Уи сгәалашәаӡом, уи аӡә лҿы, модисткалҿы иаҿасҵан, убыс. Иури Лагәлааи Наҭела Қьебуриаԥҳаи рчара руит 1953 шықәсазы. Усҟантәи аамҭазы ачара уахынла акәын ианыруаз. 200-ҩык рчара чара дуун ҳәа иԥхьаӡан. Ачара ишәа зладырхиоз афатәқәа, еиҳарак ауацәеи аҭынхацәеи агәылацәеи еиларыԥсоз ала акәын. Ачараҩы заҟаҩы ыҟаз зышәҳәа? Иаасцан, нас, 240-ҩык ыҟан. Астол иахатәаз. Уажә зықьҩыла ируеит, усҟан ус иаҳа имаҷны иҟарҵозма? Убысҟан сан лзыҳәан ирҳәон аԥҳәыс еиба зыгәчара ду илоуз ҳәа. Ԥҳәыс еиба зыгәчара ду илоуз ҳәа. Уи ачара уҽазыҟауҵар акәын, ус унеины зарплата илымамыз, илымамыз акы лҭир акәын, арахә ҳаман, ашәахә ҳаман, урҭ лҭины ҟәрышь хәыҷқәак еизганы ачара лҽазыҟалҵеит. Убысҟан аԥара анҵара ыҟазма? Ианырҵоит, иахьагьы убри асписок сымоуп. 2 мааҭк, 3 мааҭк, 2 мааҭк, 3 мааҭк, 5 мааҭк уи аҭынха. Астол иқәыз шәгәалашәозма чыс? Астол иқәыз акәац, абысҭа, хаҷапыр, акәтқәа, аҩнтә кәтқәа, ари ҳашьцылаӡамыз уи, аҩнтә кәтқәа, нас. Аҩы акәу, ауатка акәузы? Аҩгьы ыҟан, ауатка фарџьан-фарџьанк уи ус иныркыло, аԥсуа уатка ныркылон, нас аҩыжәра иалагон. Уи уажә сара аҩы зжәуеит, уара ауатка ужәуеит, уи ажәа уҳәар ҟалаӡомызт астол аҟны. Уахынлатәи чаразма? Уахынлатәи. Заҟа рзы, асааҭ заҟа рзы атәара ыҟан? Ну, сааҭ ишԥаҳәа, ианеилышәшәалак ашьҭахь асааҭ 10 шаҟа, 11. Аҭаца дааргозма, дҭаргалозма, мамзар аҭаца аҩны дыҟазу? Аҩны дыҟан. Анаҩс шәҭаацәаратә ԥсҭазаара шԥаҟалеи ахшара ани ашьҭахь, ауадаҩра ыҟазма усҟантәи аамҭазы ахшара рааӡараҿы? Сара усҟан аҵара уҭан. Заочногьы сҭан аҵара, аусгьы зуан. Иахьабаҭаз аҵара ишәҵоз арбану? Начальных классов ҳәа усҟан сҭалт аԥсуа Аҟәа Горки ихьӡ зху аинститут сҭалеит. Аҵарагьы салгеит. Нас аинститут далган дааит рҳәан, 15 мшы апрактика ансаан арҵаҩра ҳәа, уаҳа сара арҵаҩра ҳәа мшкгьы аус сымуӡеит. Асельсовет ахь сиарган, амаӡаныҟәгаҩыс убра 5 шықәса аус зуан. Уи нахыс нас Очамчыраҟа сыргеит. Улафахәыс ишәоуаз? 75 мааҭ сыман амза. 75 мааҭ. Ача заҟа иаԥсаз усҟан? Ачеиқәаҵәа 15 капеи иаԥсан, егьи 20 капеик иаԥсан. Ишәызхозма убри шәуалафахәы ҭаацәара рныҟәгараҿы? Изыхҭнышәҵоз нас? Изыхҭнаҳҵоз ахш хырҵәы аахәомызт. Аԥш аахәомызт, ашыла аахәомызт, ақәҵыжь аахәомызт, шьақарк аахәозар, егьырҭ ахәыҷқәа рзы маҭәақәак аахәозар уаҳа изыхҭнаҳҵоз. Аиҳабацәа рцәажәараҿы иазгәасҭеит Иури иани иԥшәма ԥҳәыси реизыҟазаашьақәа бзиан ҳәа ишиԥхьаӡоз. Наҭела лакәзар, игәаанагара даҿагыломызт, аха убри аан иулырдыруан ланхәа дшыџьбараз, леишәа шыцәгьаз, ҩнаҭак аҿы лыцыҟазаара шымариамыз. Санхәа уажәтәи аҭацацәа лбазҭгьы деилагон ҳәа лажәагьы иналалыршәит. Шәара шәацклаԥшуазма шәани шәыԥшәмаԥҳәыси реизыҟазаашьақәа? Шәара шәзы ихадазма урҭ реизыҟазаашьақәа, шәабиԥа заҵәын? Абрагьы, анрагьы, аиашьарагьы, аиаҳәшьарагьы сзызуаз сан лакәын. Сан ҭаацәара санылала, ҳәарас иаҭахуи, аригьы аӡӷаб еиԥш длыдылкылеит, абас ауп ишеилыскаауа, ишызбо харантәи. Усҟангьы ҳаԥхашьаны ҳан лҟны ҳцәажәаӡомызт, хазы моментк ҳаур ҳаицәажәон. Ишышәҳәала, шәан ишлаҳауаз, шәыԥшәма жәа-хаак лашәҳәогьы шәлыдҽырбало? Ҳҳәаӡомызт, ҳаԥхашьон. Шәани шәыԥшәмаԥҳәыси аимак рымамкәа иҟазма? Са сҟынӡа иааиуа ҳәа акгьы ҟамлеит. Рҭыӡшәа шәмаҳаӡацзи? Мап. Аҭаца бзиа дзеиԥшрои, аҭацара шәызума шәара? Аԥсуа ҭаацәараҿы ицәгьоума ишахәҭоу еиԥш аҭаца лус анагӡара? Санхәа бзиа лбон аҵасқәа рныҟәгара, аиашаз. Амцәажәара ҳәа егьсгәалашәом, избанда, иаразнак ҳаицәажәеит, сызцәажәоз лара лакәын, ларгьы дзыцәажәоз сакәын. Мама шәҳәозма? Проблема. Мама захьӡыз лара лакәын, лыхьӡҵәҟьа акәын мама. Шәеизыҟазаашьақәа зеиԥшраз, агәра сызгом, еснагь шәеинаалон, шәеилибакаауан ҳәа. Санхәа дыԥҳәыс еибан, убри азын акәхап, дыԥҳәыс џьбаран. Цәгьалаҵәҟьа дыԥҳәыс џьбаран. Аха ҳаинаалеит, ҳаиныҟәыбагон. Иаҳҳәап, аҩны аҩныҵҟатәи аусқәа роума, адәахьтәи аусқәа роума, ирџьбаран даншәацәажәалак, шәара аҭак ҟашәҵозма? Ахәыҷқәа иит рҩыџьегьы, декабр мза иит рҩыџьегьы. Сцаны ҳашьҭахь убра аӡиас сцон, убра сыхтәаланы рымаҭәа убра исыӡәӡәон. Декабр мзазы акәын абри. Лара схәыҷқәа рааӡараҿы дсыцхрааит, даараӡа. Сара абольницаҿы аус зуан, аха уахык аус зуан, ҩаха-хаха аҩны сыҟан. Лара абжьааԥны ахәыҷқәа лбон. Заҟа рзы ашьыжь шәҿыхоз шәара? О, ашьыжь сааҭ 6 рзы сцон, електричкала Тамшь сақәтәон, усҟан апоезд ныҟәон, аелектричка, убри сақәтәан Тҟәарчал сцон. Тҟәарчал акәын сахьыӡуаз. Тҟәарчал, уа слыбаауан, уа автобус сақәтәон, уа сцон, нас абольницаҿы. Уа уахыки ҽнаки аус зуан, нас арахь саауан. Уаанӡа санхәа ахәыҷқәа лара илбон. Аусқәас иҟашәҵоз, иаҳҳәап, арахә еилыргатәума, ашәахәа еилыргатәума, ауҭра ҟаҵатәума, еиҳараӡак аџьабаа збодаз адәахьтәи аусқәа рҿы? Аиҳарак лара илбон. Абри шәара шәанхәа дшыҟаз шәыҟоума нхәаҵас, мамзаргьы даҽакала шәыҟоума? Уажәы ишԥашәасҳәари, лара урыс ҭыԥҳауп. Уажәы дара ишырҭаху убас иҟоуп. Санхәа дкылԥшны илбозар, уи деилагон. Сара дара ишырҭаху убас иҟоуп. Уажәы акәу, усҟан акәу аԥсҭазаара иаҳа иануадаҩу ҳәа ишәыԥхьаӡои? Ус, уажәтәи аԥсҭазаара даараӡа иуадаҩӡам. Имариоума? Имариоуп. Избан? Имариоуп, избанда сыҷкәын аус иуеит. Ақалақь ахь ицеит. Илҭаху лымоуп, илҭаху аалхәоит, илҭаху лфоит, илҭаху лжәуеит. Шәмаҭацәа рчара атәы сашәҳәар сҭахын. Смаҭацәа рчара, арҭ сыӡӷабцәа рхәыҷқәа роуп. Са сԥсыҵәҟьа уажәоуп даниз. Усҟаны уажәы зегьы нас ақалақь аҿоуп аресторанқәа рҿы. Уа аресторанқәа рҿы ируеит, идырхиеит, ҳаргьы убра ҳаҟан. Ҳара нас аҩны закәи, аҩны сыҷкәын, аиеи, сыҷкәынгьы убрахь аресторан аҿы ачара иуеит. Уи шәақәшаҳаҭу, шәақәшаҳаҭыму, аресторан аҿы, мамзаргьы ақыҭаҿы иаҳа еиӷьуп ҳәа ишԥашәыԥхьаӡо? Досу иахьа иҭаху убра иҟаиҵа. Иахьилшо убра иҟаиҵа. Са сызхаану ачарақәа аҩнаҳарақәа сыгәра рго саныҟала инаркны, аҩгьы снаҳауан, ачарагьы збон, ишыҟазгьы збон. Абас аԥхыӡ еиԥш исгәалашәоит, итәаны, аиӡыӡҩра мацара акы иаԥсан. Атлабошь дҩагыланы ажәа аниҳәа, ҟыҭыбжьқәа ҳаҵомызт. Аҵәца дахныҳәон. Аҩнаҳа инаганы аҵәцақәа идыркуан, ҽаанбзиала ҳәа изырҭоз даҟан, жәҩахырла изырҭоз ҳәа иаҟан. Жәҩахырла изырҭоз бзиабарала ҳәагьы иаҟан. Аҵәцақәа анеижәы, анахь итәоу ииҭаргьы ҟалон. Абас пату еиқәҵаны, ашә агәақьҳәа ицәырыргон ара, урҭ анааҟәыҵлак анахь ицәырыргон. Ашә еимданы, анахь иҳәаны, анахь, наҟ хԥатәигьы цәырҵуан, ашәа рҳәон, икәашон, напы ианырҟьон. Иахьа атәи ҳчара сазыразым, иаша басҳәап. Абри ақьабзқәа ахьагу. Доли Ҟардион уи инаагеит, акәашаҩцәа аахәаны инаагеит. Иҳарқамсуеит, иҳаркәашоит, аԥара наганы ираҳҭоит. Ну, урҭ рџьабаа руҭароуп, ицеит. Аӡәи-аӡәи ҳазхара, аҭынхацәа ҳаибамбаӡакәа, шаҟантә ҳаиԥырҵны ҳцахьоу. Уаллаҳ, ҳҳәоит, анаган акы анаҳҵагәышьоит, даҳҭынхоуп, краҳфеит, крыжәны ҳцеит. Всё, ари сақәшаҳаҭым абжьтәи ачарақәа. Иҟаҵа уара, 200, 300-гьы акәзаап, уҭынхацәагьы убоит, уашьцәагьы убоит, уҩызцәагьы убоит, уқәлацәагьы убоит. Ҳара иҳамоума 1000-к, 1200-к ауаа, аҩызцәа, ақәлацәа? Мама, иҳамаӡам, иҳамаӡам. Нас ақыҭеи ақалақьи аидбалара цәгьоуп ҳәа зҳәо ыҟоуп, ақыҭақәа ааныжьны ақалақь ахь ицаз аусурҭа ҭыԥ иашьҭалангьы, аха шәара ишәылшеит, ақалақьгьы шәаларсуп, убри аан ақыҭагьы кашәмыжьӡеит, иацшәымҵазар акы иагшәмырхеит, иԥшӡоуп ҳахьыҩноу, еиҿкаауп, аҩнаҭа ҿкаауп, ашҭа ҿкаауп. Ҳара Аҟәа ҳауп, ааи, аха ҳара ари аҩнра, абиҩнра каҳмыжьӡац, сааҭкгьы каҳмыжьӡац, есымша мҽыша иалымҵыргьы, мызкы ахь ҩынтә ҳаауеит усгьы. Нас ҳацхраауеит, иҳархуеит, иҳарыцқьоит, игәыгәҭажьны иҟамлаӡац. Абра даже сгәыла илҳәоит, ҳара зыҩны иху ҳаасҭа шәааҵрақәа цәгьоуп ҳәа, ус ҳлырҽхәоит, нас ҳаргьы ҳгәы аанаҵоит. Ааи, нас аремонтқәагь ҟаҳҵеит, егьит, ааира ауаҩы игәаԥхо, уажәшьҭа аҭаца ҿыцқәа аазгеит, ирасҳәеит сара инлартәаны. Абри нас абиҩнра. Шәаала, шәцала, сара саныҟамло аамҭазгьы абри аҩнра гәыгәҭашәмыжьын ҳәа расҳәеит. Иҟаҵоуп, иоуп, иааит, рыԥсы ршьеит, ишьҭалеит, ицәеит, рыԥсы ршьап, ашьац кашьшьы, ашҭа дуӡӡа ахәыҷқәа рааӡараз иманшәалоуп. Сара иаар, иааит ҳәа џьабаа ҳәа акгьы ыҟаӡам, зегь ҟаҵоуп, зегь ууп. Ирмеи Раули аҭаацәара аԥырҵеижьҭеи 26 шықәса ҵуеит. Ирма иаҳа даартуп, лхатә ԥсҭазаара аиҭаҳәара дацәыԥхашьаӡом. Насгьы аԥышәа лымоуп авидеокамера аҿаԥхьа ацәажәара. Занааҭла дшекономистугьы арҿиара даара бзиа илбоит. Амузыкатә проект «Ашәа еицаҳҳәап» далахәын. Исҭахым, исҭахым, исҭахым ани, уара уоуп, уара уоуп, сара сгәаҵа иҭоу. Укәашоит, укәашоит, еилагошәа ухы, сеилагоит, сеилагоит, сара схаҭагьы. Сгәы ԥыруеит, сгәы ԥыруеит уи амузыка. Рауль аԥсуа хаҵак иеиԥш, гәаартыла ирхатәу аԥсҭазаара алацәажәара иҽацәихьчоит, дагьацәыԥхашьоит. Ну, Ирмеи сареи ҳаибадырра абра аҩны, значит, исаҳаит, саҳәшьа лҟынтәи лыӡбахә столк аҟан, убра дылбеит. Нас иансалҳәа, смашьына слақәтәан, Очамчыра аус луан. Ишԥашәалҳәеи? Ну, иарбан ҟазшьақәа илыдылкылаз, Ирма дзеиԥшроу ҳәа ишԥашәалҳәеи? Ӡӷаб бзиак дызбеит, лыԥшра, лсахьа, абри дубар сҭахуп, шәеиразҟызар ауеит, лҳәан. Заҟа шықәса шәхыҵуаз? 25 шықәса сырҭан. Нас смашьына слақәтәан, Очамчыра сцеит. Сахьнеиз, аиҳабы, сҩыза гәакьа иакәын, иашьас исыԥхьаӡоз, Заур Константинович ҳәа, райсобес аиҳабыс даҟан. Нас икабинет ааны снеип, нас ҳаибаирдырп, егьип ҳәа ус изыӡбын. Акоридор сыбжьалан сышнеиуаз, иуада аԥшаара шашьҭаз ӡӷабк дшацәырҵо дааиуеит, абри ауаҩ иуадахьоу жәдыруама сҳәан, Заур Константинович, аа, абраҵәҟьа иҟоуп, лҳәеит, аха иаразнак, аиаша шәасҳәап, санаалҿаԥшыҵәҟьа, данызба, сгәыҵәҟьа иаарҭрысын, абри лакәзар ҟалап ҳәагьы аасгәахәт, аха ауада сныҩналт, Заур Константинович даасхаҵгылан, аԥсшәа еибаҳҳәеит, уаазгеи, иҳәан, абас, абас, ӡӷабк лыӡбахә саҳаит, абас лҟны ус луеит ҳәа, абас дысурдырыр сҭахын сҳәан. Уажәыҵәҟьа дааҳамгои иҳәан, истол авараан икнопка длақәыӷәӷәан, ашырҳәа дааҩналт. Сара абри ауаҩ дыздырҩуеижьҭеи даара акрааҵуан. Ашкол санҭаз, уажәшьҭа схәыҷны, ахԥатәи, аԥшьбатәи аклассқәа рҿы сантәаз, иара аинститут далганы ашкол аҿы аус иуан Џьгьарда. Ашколқәа анеиқәшәоз, амероприатиақәа анааз, убри ахәыҷқәа иман абра днеиуан. Ари сара дырҵаҩуп ҳәа акәын сахьихәаԥшуаз акәымзар, абри иҿы ахаан сара сынасыԥ ҟалоит ҳәа ахаан сгәы иаанагаӡомызт. Иара ишиҳәаз еиԥш, иаасыԥхьан снеизар, иара уа дтәоуп, ари сара акы иҭахушәа дсыԥхьеит. Убра сахьнеиз, убра дызбеит, нас данца нахыс исеиҳәеит. Ирма, абри дзыҟаз бдыруама, иҳәан, абасгьы, абасгьы. Убри аниҳәа, сара ччара, ну, сарччеит, ну, ишԥасҳәари? Вы что, Константинович, ещё в Джгерду? Никогда в жизни, вы что? Это была моя реакция. Шықәсыки ҩымзи рышьҭахь абра абри ашҭаҿы ачара сзыруит. Шәеибабара шԥаҟалеи, абри шәара шәахь дхьаԥшыртә еиԥш шԥаҟашәҵеи? Саргьы снеиуан, сааиуан, ҳаихәаԥшуан, пату еиқәаҳҵон, исылшоз ала. Иара даннеиуаз, иуацәа зегьы ицны еицнеиуан. Иаҳәшьа, имаҳә, ихәыҷқәа, абарҭ шынҭаацәаз, ухаживали, урысшәала иуҳәозар, шынҭаацәаз. Нас ишԥабеиҳәеи, аҭаацәара баҳҵап ҳәа, мамзаргьы бишьан, ама ишԥа? Акагьы иҳәаӡомызт, даауан, ижәабжьқәа зегь сзеиҭаҳәаны дцон. По теме ҳәа акагьы ыҟамызт. Ари знык, ҩынтә, хынтә ари дцеит, дааит, акагьы иҳәаӡомызт, абри ԥсуала пату бықәысҵоит иҳәон, ари ԥсуала, нас убри акәхар иаанаго. Сара исгәалашәом абри ахаҵа ицәаныррақәа сеиҳәеит ҳәа, исгәалашәаӡом. Абри илҳәақәоз ажәақәа ҳәаны, аӡә длыбжьаԥаланы дигар, сара сажәа аҳауахь идәықәҵара сҭахӡамызт. Убри азыҳәаны, ажәак ҟалашьа амоума? Апрель азы нас ҳаибагеит, аха уи сара Шәачаҟа сигеит, убра мызкы ҳаан, иаҳәшьцәа Шәача инхоит, убрахь ҳаигеит, сигеит, убрахь ҳаан мызкы, нас ачараҽноуп абра санааз. Ачараҽноуп сара сшьапы ахьеихызгаз абри аҩнаҭахьы. Амала ақәа шауаз иауан аҽны, абри ашҭа ҳанааҭалоз амомент азы ақәа аахкәеит. Убри, аха убри амш ақәа анауа, еиҳагьы ибзиоуп аԥсҭазаараҿ рҳәоит. Аиашазгьы убысгьы егьыҟалеит, ахаан ҳнеиҿагыланы жәак еибаҳҳәеит ҳәа исгәалашәаӡом. Уи ирҳәоит аӡәгьы акы еибызҳәо ҳәа аӡәгьы дааӡам ҳәа, аха сара абас 26 шықәса ҵуеит, абар, иахьа ҳаицыҟоижьҭеи. Ҳнеиҿагыланы акы еибаҳҳәахьеит ҳәа егьсгәалашәаӡом. Изыбзоурада? Уи ҟазшьала уанеиқәшәа, ҟазшьала уанеиқәшәа, иара убри ажәеимакырагьы ҟамлаӡозаап. Шьауа ибжьы рдуны дбацәҳахьоума? Ахаангьы. Бара бгәаанагарала иаҳҳәап, аҭаацәараҿы ахаҵеи ԥҳәыси џьара ргәаанагарақәа рҽеиҩыршар, дызусҭада аԥхьатәи ашьаҿа ҟазҵаша, еибаргәаазар раԥхьатәи Ну, ҳара ҳаԥсуаа ус ҳаҟами, нас, есымша ҳиашоушәа ҳгәы ҳамбо, ахаҵа есымшагьы, нас, иаҳа аԥхьатәи ашьаҿа ҟаиҵар иаҳа еиӷьу џьысшьоит. Избанзар, ԥҳәысгьы даргәыбзыӷуа лгәы ҟанаҵоит, иаҳа лгәы лԥсахуеит, нас, иаразнак лхы алышҭуеит. Уеицхыраароуп, аӡәы ихала акгьы дазыхьӡаӡом. Уи иашоуп, шьоукы-шьоукы ари са истәым, илеилтәуп ҳәа ус иҟаӡам. Сара аамҭа ансымоу ҳаицхраауеит. Жәаҳәарада. Уаагь слыцхраауеит, иахьахәҭоугь слыцхраауеит, ианахәҭоугьы уажә исҳәар сҭахӡам, аԥҳәыс лусгьы аныҟасҵо ауп, иҟасымҵарада, уи ус иҟауҵалароуп. Ус иҟоумҵар, ахшарагьы цқьа ишахәҭоу иузааӡаӡом, зегьы ла дрыхьӡаӡом аԥҳәыс. Рауль Амыҷба иаби иаб иашьеи адунеи зегьтәи аибашьра ду иалахәын. Рыԥсы ҭаны игьежьит Аԥсныҟа 1946 шықәса рзы. иаб аҭаацәара далалеит, ихшеит быжьҩык аԥҳацәеи арԥыски. Абри ажьира ҳаԥшьа ҳзыҵоуп, саб дыԥсаанӡа иара амаа икын, саб даныԥсы ашьҭахьы, сара сандуха, усҟан са схәыҷын, саб даныԥсуа шықәсык схыҵуан, аха 18 шықәса анысхыҵ ашьҭахьы, саб иашьа исиркуеит амаа, убри нахысы абра быжь-саҳәшьцәа бжьҩык ирыхшаз дара рхәыҷқәа, саб ишьаԥацәа абра иахәҭоу амарҭқәа адгыланы, ишахәҭоу ҳаиҳабацәа ишҳдырбаз еиԥш, абас есышықәса амшаԥы ҟалаанӡа ахаша имҩаԥаҳгоит. Ҳа зегьы-зегь ҳаизоит, ныҳәак еиԥш абра 45-ҩык, 50-ҩык, 60 аҟынӡагь ҳаннеиуа ыҟоуп, иақәшәо дыҟоуп, иақәымшәо дыҟоуп, аха еиҳарак зегьы-зегьы 45-ҩык ахаангьы ҳаиҵаны имҩаԥаҳамгаӡац, ишахәҭоу иаартны абас имҩаԥаҳгоит. Ирма иаҳзеиҭалҳәеит 45-ҩык зкуа аишәа шрызгыло акҿыҩраҿы. Зегь анааизалак, ашҭеи аҩни ҭырцәажәаауа аџьџьаҳәа еилоуп, амаҷ иузалагӡаӡом. Быжьҩык анхәыԥҳацәа рҭацахара ус имариам. Абри азҵаара даара схы иҭагьежьуан ҳахьеицәажәоз. Быжьҩык анхәыԥҳацәа сымоуп, сара уажәы сыҽхәаны исҳәаӡом, аха ихашәҵа шәҭахызар, ихашәымҵан, даараӡа ҳажәа еиқәшәо ҳауп ҳазегьы. Дара иаҳа уажәшьҭа рмоҭацәа ыҟоуп, егьиуп, қәрала са саасҭа еиҳауп, егьиуп, нас иаҳа иҟәышымзи, сара ак сыгхазаргьы иаҩсызар акәхап, аха ҳаргьы аконфликт ахаан иаҳмоуӡацызт. Зегьы дара ҭаацәак, ҭаацәарак рымоуп, амала абра иаауан зегьы аџьџьаҳәа рхәыҷқәа, дара рыԥшәмацәа, ҳанеизо 45-ҩык ҳауп. Са стәала, убырҭ зегьы ргәы ҟазҵаз џьысшьеит, уи дара роуп изызҵаатәу, аха нас убыс сара сгәы иаанагоит, исыгыз акыр сырхеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ирма, бани баби санрацәажәоз, ус рҳәеит, иаҳҳәап, банду, баб иан, банду лҿаԥхьа дара, ну, ажәа хаа еибырҳәомызт, еихәаԥшыргьы иацәыԥхашьон, абри иан илбар ҳәа, нас анхәа дыџьбаран, ахәыҷқәа рахь лҽуртатар лҭахымызт ҳәа. Сара исгәалашәоит, сангьы исалҳәон, шәанду ишылбоз, шәгәыдыскыларгьы сацәыԥхашьон, уи аҟара иаԥсуараӡамызт, анкьа ухәыҷы дгәыдукылар, ма аб ишьамхы ахәыҷы дықәиртәар, ԥхашьаран ҳәа иԥхьаӡан. Ҳаб ишьамхы ҳақәиртәаӡомызт ауаа ианырбоз. Сангьы ҳгәыдылкылаӡомызт санду ианылбоз. Усҟан иаҳа ус аԥсуарақәа ыҟамзи, аха сара сахьақәшаҳаҭым шәасҳәо. Уажә сара схәыҷқәа иахьысҳәогь саҭамыз, аха уажәшьҭа ихацәахеит аҷкәынцәа, аха ашьыжь иандәылҵуа игәыдкыланы исышьҭуеит, ианааиуа, дара исгәыдрымкыларгьы, шәааины исгәыдышәкылеи ҳәа расҳәоит, исҭахуп сгәыдыркылара схәыҷқәа. Убыс сҭацацәагьы сырзыҟоуп. Аҭаацәа уанрылатәо, згәы ҭынчу, уадаҩрак зхызымгац ракәушәа убоит. Абарҭ рыԥсҭазаара ԥықәсларыда имҩасуама угәахәыртә еиԥш? Ус еиԥш аԥсҭазаараҿы иҟалахьоума? Сгәы секундкгьы икамҳаӡеит, избанзар, аҳақьымцәа иаразнак агәра сдыргеит сшеиқәхо ала. Акгьы шысмыхьуа, ирҳәо зегь ҟасҵар. Ҩба, абри сарӷьа жәҩаны дсывагылеит, уажә сырҽхәошәа ҟалоит, аха абри убыс дсывагылт, убыс сибеит, абри ахәыҷы аӡҟы данырбо еиԥш. Саҳәшьагьы сааигәагь дааимышьҭит, санхәыԥҳацәа бжьыкгьы шыҟаз сааигәа ааимышьҭит, аԥҳәыс лусгьы ахаҵа иусгьы дсывагылт, абри ахәыҷы еиԥш убыс сибеит. Сара убри азыҳәан, ушьҭарнахыс уаанӡа ҳажәа еиқәшәон сҳәон, аха ушьҭа сгәы нирхаргьы, сара исычҳауеит, избанзар, убыс сибеит. Уи ԥсуара, ԥсуаҵас иԥшӡамзаргьы ҟалап исҳәо, аха, нас ирымҳәо абри, ианеибаго и в горести, и в радости, абри в буквальном смысле абри ахаҵа инаигӡеит. Сара уи даараӡа пату ақәысҵоит. Абри иахьысҳәогьы абыржә сгәы ԥшаауеит. Сара уи ачымазара саиааит, иара бжьымз аҭаххеит убри ачымазара аиааира. Уи иацәнымхогьы ыҟоуп, аиаша азыҳәан, аха сара ианаамҭаз сахьӡеит, адгыларагь бзианы исоуит, аҳақьымцәа бзиацәагьы сықәшәан, бжьымз рыла аҩныҟа сгьежьит. Аԥсҭазаара убриаҟара бзиа збоит, абыржә сдәылҵны абна ҵлак ҵысыргьы убри сахьахәаԥшуа, убри удовольствие снаҭоит. Абна амра ԥхама, убри сара удовольствие снаҭоит. Любая мелочь меня радует, аурыс иҳәашьа саҭамыз иахьысҳәо урысшәала, аха сара еиҳа сыӷәӷәан. Сара еиҳа сыӷәӷәан, сара зныкгьы сгәы имеиҭаԥаӡеит, аха иара уамакала ихигеит. Ирма мызла аҩны дыҟаӡамызт. Москва ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан, аԥҟарагьы лхылгеит. Рауль Ирма мышкгьы даанимыжьит. Ахәышәтәырҭа ауадаҿы аҭынхацәа аанҿасыр азин рырҭаӡомызт. Аха иара игәы дашьҭуамызт. Зны акоридор аҿы дышьҭан, зны адашьмаҿы. Аоперациа ашьҭахь сара уца рҳәан сымцаӡеит, акоридор аҟны сышьҭан. Хымш аполаҿ дышьҭан, хымш аполаҿ дышьҭаҵәҟьан. Аха нас амедсестрацәа идрыцҳаршьан атахта ирҭеит. Иҩнаргалан убра атахтаҿы 24 мшы сара сахьынӡашьҭаз, иаргьы убра сааҭкгьы џьаргьы дымцаӡакәа убра нас убра сибеит. Аҳақьымцәа раасҭагьы. Нас анализ ашьҭахь аврач акоридор дыбжьалан даауеит, дыҳәҳәоит, Ирма ибыдсныҳәалоит ҳәа. Ҳаилагеит, ну, анализқәа ицаз зегьы-зегьы ибзиоуп рҳәан, нас. Аҭацацәа аналышәхуаз шәара шәалахәызма, быԥшәмеи бареи, мамзаргьы дара ирҭахыз далрыԥшаау, адырра шәырҭама ирҭахыз аӡӷабцәа абас ишыҟоу? Сара есымшагьы исҳәон, ахаан сшаламцәажәо, дара ирҭаху бзиа дбаны иааиго дызусҭазаалакгьы саргьы бзиа дшызбо. Уи ҳәарада. Сара исҭахӡам аӡә иалхра, нас мышкызны убри ҽыԥныҳәас исоуагьы дара, шәара ишәҭаху убри даажәга, дызусҭазаалакгьы. Саргьы снапы лыкәыршан бзиа дшызбо ажәа рысҭахьан. Рҩыџьегьы ахазынақәа сзааргеит, ауԥшәылцәа сгәы иақәшәоит даара. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me. Урҭ стәы ахаангьы ыҟаӡам абри аҩнаҭагьы, абжьы ҳахьыҟоу, дара иртәуп, еилых рымаӡам, аҩыџьагьы аишьцәа иртәуп, ахаангьы сымбац, абри уара утәуп, абри утәуп ҳәа еицыртәуп. Адәқьан ҳамазаргьы дара еицыртәуп, ҽа иҳамоу. Абри аимакра аҩныҵҟа ироур ҳәа шәшәома аҭацацәагьы? Мамоу, мамоу, ахаангьы еицхыраауеит, еилибакаауеит, ус иҳааӡеит, ус ирылаҳааӡеит. Сара аҭацацәа анаазга, илартәаны ирасҳәеит. Абарҭ аҷкәынцәа даара рҳәоу еиқәшәоит, еицхыраауеит есымша, аӡәы аниҭаху аӡәы дизҵаауеит. Абри, сҳәеит, аҳәса наажәга нахыс, сҳәеит, абарҭ ажәак еимаркуа иалагар, сҳәеит, шәара, ишԥасҳәеи, шәара убыс иҟашәҵароуп зегьы, абарҭ абри ишыҟоу, рыжәҩахыр еибыҭа ишыҟоу убыс инарыгӡароуп, сҳәеит. Абри анагӡара амаиоур, шәара ишшәывызбо жәдыруазааит, сҳәеит. Ибзиахаргьы шәара, сҳәеит, ибааԥсхаргьы шәара. Абри ак расҳәеит, уи ргәы еилыркааит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥҳәыс даараӡагь краанагоит, аԥҳәыс уегьынлырхот, уегьихлырҵәот рҳәоит аԥсуаа. Аишьцәа еилызхқәагьы саҳахьеит сара, аҭаца даныбзиаха, аиашьа акы игхаргьы, ма егьи лаца лак лыгхаргьы, лара убыс илырԥшӡароуп, егьи лгәы иалмырсӡакәа, ихы еибарҭәаауа. Анхәара ануоулак уҟазшьа аҽаԥсахуама? Аҟазшьа шыҟоу инхозар акәхап, аха абри ухәыҷы бзиа ибаны иааигаз аӡӷаб лгәы ҟауҵарц уҭахуп, ҳәарада. Убри ушылԥылаз еиԥш ауп ларгьы дшузыҟоу. Сара исылоу ахаан ирыгсырхап ҳәа саам. Сара аԥҳа дсымаӡам, убырҭ убыс сақәгәыӷуеит, аԥҳара сзыруп ҳәа. Шәеицынхома? Хаз-хазы исышьҭит зегьы. Аиҵбгьы хазы дынхоит, аиҳабгьы хазы дынхоит. Ҳара хазы ҳауп уажәы. Ус иаҭахуп ҳәа зышәыԥхьаӡеи? Сара убас сыԥхьаӡоит, хаз-хазы иаҳа ишеиӷьу, избанзар, досу иара иҭаацәа ыҟоуп, икҿаҩра, ишылҭаху, ианылҭаху дтәап, ианылҭаху дгылап, ишырҭаху ицәажәап, еидтәалап, ҳара уи ауаҭах аҿгьы, насгьы, уи ҩнызар, егьизар акы уҳәап, аха ауаҭах аҿы сара сақәшаҳаҭӡам зны џьарак аҟазаара. Ус уеибаба шаҟа уҭаху, уеибаба, пату еиқәҵа, аха ҩнык аҿы сақәшаҳаҭӡам. Абри ачара аиҿкаара. Нас аиҿкаара, ари гәырӷьароуп, иаша азыҳәаны, уи еиҳау уи ани аби зыргәырӷьаша ахҭысқәа рацәоуп, аха ари даара гәырӷьара дуӡӡоуп са сзыҳәан, ажәҩан ахь сызԥыруам умҳәозар, аҭаца бзиақәа сзааргеит, иҟәышуп, иааӡоуп, иԥшӡоуп, зегь рыла. Са саԥхьа ицәажәаӡом, са сахьтәазгьы итәаӡомызт, аха абжьааигәа хымш ҟаҵуеит, срыҳәеит, ну, ҳҭаацәа шәалҳа ҳантәоу, шәсыдтәала, уеизгьы шәцәажәом, ижәымуит, аха ма шәсыдтәала сҳәан, мчыла исыртәеит, абжьы хымш ҟаҵуеит. Шәара шәчара ақыҭаҿы иҟан, шәыхшара рчара ақалақь аҿы иҟан, нас уи шәа шәакәым, зегь ус иҟарҵоит, шәара шәгәы иаанагои? Уи аҷкәын еиҳабы, аиаша азыҳәан, аиҵбы аӡәы ма иӡитәы город аҟан, ақалақь аҿы иааҳҵап ҳҳәеит, аиҵбы аиҳабы ара ақыҭа аҟан иҭахын, абра ҳаԥхьа ижәбоит астадион, иԥшӡаӡа абри, игьежьу ашьаԥа ргылан, егьин игәы иҭан, зқьҩык рҟынӡа абас иаҳҭахын, аха абра, аиаша азыҳәан, абра саб ишьаԥа иаамҭамкәан ҳцәыԥсит. Ну, ашықәс мҵӡацызт, аха уигьы ԥсуала хәыҷык иԥшӡаӡамызт, иаҳҭахӡамызт ашықәс аҟынӡагьы, аха сашьцәагьы, саиашьара, саҳәшьцәагьы зегьы ҳаицәажәан, абри хәыҷык иԥшӡам, аха ишԥааҳҵари ҳҳәан, нас ара макьана аишәа аҟан егьин, убри изыҳәан агород ахь, ақалақь ахь. Саргьы убыс сгәы иаанагон, анкьа ақалақь аҿы ачара иаҳа ибзиоуп ҳәа, нас 10-ҟа шықәса раԥхьа есымша исҳәон, аӡәгьы дмыргәаҟӡа, ауаҭынхара, нас абри ачанахқәа рххо иго-иааго, уи аҵкьыс зегьы иҽырба-ҽырбо асалон аҟынтә инеиаат ҳәа усҳәалон. Аха ақәра акәхап изыхҟьо, уажәы даҽакала схәыцуа салагеит хәыҷы-хәыҷла, сыздыруам. Анаҩс аҽамԥсахыр сгәаанагара, ақыҭараҿы уи уеибанарбоит ҳәа абри ауаҭынхара уанеизалак. Абарҭ ачарақәа иаҳуаз мызкоуп ибжьоу. Ауаагьы иџьазшьазгьы дыҟоуп, абас ирласны еиқәырццакны изыҟаҳҵеи ҳәа. Уи изыҟаҳҵаз убриоуп, аӡәы дҳәаны дизтәан, егьи абри апандемиа аныҟаз дааиган, абра акомпаниа изаҳуеит, уи абра ақыҭараҿы изыҟаҳҵеит 250 рыстол. Аха нас аамҭа абжьалт, ари ачымазараҿгьы иҟаз ҳԥырхагахеит, ачара ҳзымуӡеит. Жәымз ҵит, 10-мз ҵит, ари егьи аиҳабы дааигарц иҭахуп аԥҳәыс. Уажәы ари аӡӷаб аԥхьа иааҳгаз лчара муӡакәа, егьи иааҳго лчара уны, ари дрыцҳами, ари сыԥшәма ус иҳәеит, сара, иҳәеит, аԥхьа иаазгаз лчара сымукәа егьи ачара зуӡом, иҳәеит. Рҩыџьегьы аӡӷаб аҵкы шкәакәа лшәылҵарц усгьы илҭахуп, ачара зҭахым ӡӷабк дыҟаӡам. Аригьы ачара лзаҳуеит аԥхьа иааҳгаз, егьигьы, убриоуп мызк зыбжьо. Аха ари аԥхьа изаҳҳәаз 150-ҩык рҭыԥ ҳаман. Абри ачымазара нахыс ачара аура ҳаҟоуп, асезон аазыртыз ҩышықәса ачарақәа ыҟаӡамызт. Убри азыҳәан аҩбатәи анаҳуаз абри аԥхьа иззаҳҳәаз зегьы ираҳамҳәаӡеит, иаҳмыргәамҵырц азыҳәан, арҭ рчарада уаҳа ус ҳамаӡами ҳәа рҳәоит ҳҳәан, иаҳа иҳармаҷит. Даараӡа исгәырҩон, зегь бзиахандаз, абри абас иҟоума, абри абас иаҳзыҟаҵоума, иаҳзуама, ҳаԥхамшьандаз, хьымӡӷык ҳамгандаз ҳәа. Раули Ирмеи рԥа аиҳаб Леон 25 шықәса ихыҵуеит, Леуан 22. Уажәааигәа рҩыџьагьы аҭаацәара аԥырҵеит. Мызкы аҩныҵҟа ҩ-чарак ихәмарит. Леон аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз дҳақәымшәаӡеит. Ашьха дыҟан. Иԥшәма ԥҳәыс мзиа, аҭаацәара хадоуп акариера аасҭа ҳәа илыԥхьаӡоит. Дазыхиоуп лзанааҭ мап ацәкра иаҭаххаргьы. Аха лыԥшәма Леон уи аҩыза аԥҟара шьақәиргылом. Мызкык шагыз ачара исаиҳәеит, саргьы сҭаацәа ирасҳәеит. мызкык шагыз. Аргама. Ааи. Шәишьаназма? Ааи, сымшира аҽны. А вот в семье что важно? Вы готовы к семье? Были готовы к семье? Да, я уже готова была к семье. В семье важно, я считаю, уважение, в первую очередь, взаимопонимание и, конечно же, уступки. Как вы себе представляете отношения со свекровью? Какие они должны быть? Ну, я считаю, что у нас идеальные отношения со свекровью, они такие должны быть. Она очень тёплая, она очень тепло приняла меня, и, думаю, Милену тоже. Сразу я смогла назвать её мамой, хотя некоторые девочки говорят, что это сложно, но я смогла в первый день, потому что чувствуешь это тепло, и хочется даже самой сказать «мама», когда ты видишь такое отношение к себе. А то, что ваш супруг зарабатывает, этого достаточно для семьи? Да, для нас достаточно. Например, хотите вот очередную какую-то красивую туфельку купить или платье, но семейный бюджет этого не выдерживает. Вы готовы сказать, что ничего с ним не Да, конечно. Или вы готовы сказать, ему надо зарабатывать больше? Нет? Нет. Афатә ҟаҵашьа жәдыруазма, аҭаацәара шәаналалоз, иарбан фатәқәа ишәзыҟаҵоз? Аԥсуа чысгьы ҟасҵоит, Европатә чысгьы ҟасҵоит, аурыс чысгьы ҟасҵоит. Уи аҭаацәараҿы ишәзырҵада шәара? Сыҩны, сан, зегь слырҵеит. Схаҭагьы ак сҵеит. Шәара ишәҭахума шәхатә кариера ҟаҵаны аусура, мамзаргьы аҭаацәа аҩны шәхадышәҳәало? Аҭаацәа аҩны иаҳа схы. Ишәҭахума? Аҭаацәараҿ заҟа ихшара ыҟазарц рыхәҭоуп? Анцәа ишҳаит. Леони Миленеи економистцәоуп. Аҭаацәара ианалалоз истудентцәан. Уажәы аус руеит рзанааҭ ала. Ирысҭоз азҵаарақәа рҭак еиҳарак еиԥшны иҟарҵон. Џьарак еиқәымшәеит. Аҭаацәара рхада ахаҵа иоуп, иҳәеит Леуан. Рзинқәа еиҟароуп, лҳәеит Милана. Аӡәыр иабҳәама аҩны хаҵа ишцоз? Аӡәгьы иасымҳәаӡеит, сырцәыԥхашьеит, ирасымҳәаӡеит. Бангьы лабымҳәаӡеи? Сангьы ласымҳәаӡеит. Сыцәгәаан, аха иласымҳәаӡеит ус. Сынтәа салгеит, аиеи, сынтәа. Бзанааҭ ала аус буама? Сзанааҭ ала аус зуеит Сбербанк аҿы. Бспециальность иахьӡу? Мировая экономика ахьӡуп. Урыстәыла аҵара сҵоит, сэкономиступ сара занааҭла. Аҵара сҵоит заочно, избанзар аусгьы зуеит зегьы. Аҭаца ҵкы шԥалыбхуаз? Сара исӡахит. Абри ишысҭахыз ала. Со свёкром пока не разговариваю, но хотелось бы, если честно, да. Да? Да. А вот со свекровью всё отлично, слава богу, она нас приняла очень тепло, мы к ней как к маме относимся. Ты говоришь «мама»? Да, я говорю, я с первого дня начала. Это было сложно? Нет, это было абсолютно несложно, потому что она у нас такая, ну, спокойная. Иаҳҳәап, уани лареи зеилибамкаар уск аҿы ишԥаҟало, уҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, уара ухымҩаԥгашьа? Уи макьанагьы иҟамлац, иҟаларап ҳәагьы сгәы иаанагом сара, иҟалар, уи дара рхала ирыӡбап ҳәа сгәы иаанагоит уи. Уара уаламцәажәаӡо? Уи ишыҟало аҭагылазаашьа, аха са убыс сгәы иаанагоит, дара-дара еиҳа еилибакаауеит сара саламлакәа. Мы в основном находимся у родителей моего мужа. Днём, там, после работы обязательно всегда видимся, обедаем вместе, ужинаем вместе. Но живём, получается, отдельно. Но это удобно. И быт у нас не один. Ну, мы живём так, как нам комфортно. Вот есть, конечно, какие-то традиции, которые мы соблюдаем. Мы со свёкром не разговариваем пока. Он нам и козочку уже зарезал, но мы ещё не начали. Ну, потому что это, ну, как-то стыдно у нас, не принято. Вот поэтому никак не решились. А так, я думаю, это, скорее всего, современные отношения. Улыцхраара уцәыԥхашьома, иаҳҳәап, иаҭаххар аҩнтә усқәа рҿы? Мап, сацәыԥхашьаӡом, џьара акы дахьымӡозар, ааи, уҩыза, есымша иҟалар ауеит, џьара асас даауама, џьара даауама, лыцхраара сызыҳәан мап, изыԥхашьара. Уи лмыцхаароуп ианыԥхашьара, изыԥхашьара. Уара иурҳауа аԥара шәызхома аҭаацәа рзы? Ааи, ааи, сара нас уажәы ирацәангьы исмырҳауазар, сара иҳазхоит, ааи. Ишәоу аԥара еилашәҵома, изыхҭнышәҵои? Ҳҭаацәа, зегьы аҭаацәа рахьоуп иахьцо. Иаҳҳәап, шәыԥшәма ԥҳәыс зыхә цәгьоу ҵкык аалхәар лҭахуп, аха шәара аҭаацәара ахада еиԥш аекономиа ҟаҵаны даҽакы ихҭнышәҵар шәҭахуп. Усҟан ишԥаҟашәҵо? Убыс ишәасҳәап, лара камеҭк џьара акы лҭахызар, ишҳалымшо лбозар, ҿылҭӡом. Егьылҳәарым, ус сгәы иаанагоит сара. Макьана уи аҭагылазаашьа ҳмоуц, убри азыҳәан аҭак сызшәыҭом. Аҭаацәараҿы иҟалалома аилибамкаареи ахаҵеи ԥҳәыси анеисуа? Уажә ианеисуаҵәҟьа уи ахаан иҟамлац, аха нас џьара апроблемақәа есымша џьара ҟалар ауеит, аха зегь раԥхьаӡа сизбо аилибакаароуп. Леван, иулшома убжьы рдуны лықәцәҟьара? Мап. Мап. Избан? Иҟаларгьы, иара уи амзыз убжьы урдуртә еиԥш, сара иаҳа ԥшьала исҳәар, иаҳагьы ауаҩы еиликаап ҳәа сгәы иаанагоит. Молодое поколение понимает, каким должна быть семья и какие должны быть взаимоотношения в семье. Ну, абхазским традициям я научилась в своей семье. Я видела отношения моей мамы с её свекровью, получается, с моей бабушкой, и я вот этого набралась, получается, уже от них. Они не ссорились? Нет. Вот вы год уже женаты с супругом вашим. Неужели не было разногласий? Не было. Вот честно, не совру, если я так скажу. Афатә ҟаҵашьа лдыруама? Ааи, ҳәарада, идыруеит. Иарбан фатәу иҟалҵо уара иугәаԥхо хаҭала? Сара зегь сгәаԥхоит, иҟалҵо зегь. Ҭаацәара анаԥуҵоз, иаҳҳәап, афатә ҟаҵашьа лдыруа, лзымдыруа еилукаауазма? Лыуа-лҭынха зеиԥшроу еилукаауазма? Аҩны аилыргашьа илзымдыруа еилукаауазма? Ихадаз абри лара даналухуаз иарбан ҟазшьақәаз ихадаз? Нас зегь раԥхьаӡа ҳаилибакаазар рҟны сисгәаԥхоз, нас исҳәоз еилылкаауан, лара илҳәоз еилыскаауан, иаҳзымариан, нас ҳаицәажәара досу ҳагәҭыхақәа еилаҳкаауан. Нас исзыманшәалан лцәажәара, нас убри зегьы, нас зегь раҵкьыс ихадоу убриоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иуҭаху угәҭыха зегьы узҳәозар, ларгьы ишахәҭоу еилылкаауазар. Как вы считаете, в семье должно быть равноправие или по традиции мужчина главный? Как вот вы эти вещи регулируете? В нашей семье равноправие. Конечно же, я слушаюсь, ну, прислушиваюсь в основном, да, если что-то. Ҳәарада, уи аԥҳәыс лара, ԥҳәыс лҭыԥаҿ дыҟоуп, ахаҵа иҭыԥаҿ дыҟазароуп, уи уажә зынӡа иҟароуп ҳәа сизҳәаӡом ахаангьы, аԥҳәыс ишлахәҭоу лызныҟәароуп. Уажәы сара зегьы снапы иакуп, сара зегь ҟасҵоит ҳәа уҳәар ҟалаӡом, уи ҳәарада, аха иара ишыҟоу ала, ахаҵа, ҳәарада, инапы иаҳа аус акуп аԥҳәыс лаҵкьыс. Ахаҵа иаҳа дхадоума? Ааи, сара ус сыԥхьаӡоит, аха уи есымша инаҵшьны аԥҳәыс лаҳәара уи ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Вы считаете, что вы должны сделать карьеру или всё-таки семья важнее? Для меня на данном этапе вот семья скорее, чем карьера. Сколько детей должно быть в семье, как вы думаете? Как Бог даст, не знаю. Что бы вы не простили своему супругу? Я очень не люблю обманы. Вот. Может, и простила бы, но я очень сильно разочаровываюсь в людях после этого. Абри шәара уашьеи уареи шәеизыҟазаашьақәа шыбзиоу инхарц, шәеизааигәаны шәыҟазарц, иаҳҳәап, шәара шәыҳәсақәа убри шәара шәыбжьара иҟоу гәыбылра бжьырымхырц. Сара сгәы иаанагоит, мап, избанзар, ҳәарада, зегь раԥхьаӡа изыбзоуроу ҳара ҳауп. Ҳара ҳхы мҩа шԥаҳго, ааи, ҳхы мҩа шԥаҳго, ҳшеицәажәо, убри зегьы изыбзоуроу убриоуп. Нас уажә ҳара аисра ҳалагар, нас сашьеи сареи, ирбо аҟынтәиоуп даргьы ишцәажәо. Уажә ахаан ҳара 10 бааԥсык ҳабжьамлар сашьеи сареи, даргьы уи рымбар ахаан иҟаларым ҳәа сгәы иаанагоит. Сейчас взаимопонимание на данном этапе, так. Мы пока живём вот почти год, у нас 25-го будет годовщина, ну как, женитьбы, вот. Ну, пока всё очень гладко, всё хорошо. Аиҳабыратәи абиԥара иҟалоит ирҳәозар аҽыԥныҳәа, аиҵбыратәи абиԥара, шәара шәабиԥара абри аԥсуа традициақәа, аԥсуа ҭаацәаратә традициақәа ирықәныҟәаӡом ҳәа. Уара ушԥазыҟоу уи? Ҳаамҭа иақәшәо аҭаацәара ԥҵатәу, мамзаргьы аԥсуа традициақәагьы ирықәныҟәатәу? Уи ҳәарада, ҳабацәа, ҳабдуцәа изықәныҟәоз аҵасқәа умырӡыр ҟалаӡом, уи ҳара уажә зынӡа ҿыц абиԥара зегь ҳазрықәымныҟәозаргьы, зегь аԥҟарақәа зегь, аха ирацәоуп иаҳхамышҭуа аҵасқәа, уи ҳәарада иҟалаӡом иухашҭыр аҵасқәа. Ҭаацәарак иамоуп анҵыра ду, даҽа ҭаацәарак ирласны ихыбгалоит. Изыхҟьозеи уи? Рҳәоу еиқәымшәеит, изааибамкит, рҳәоит аԥсуаа. Ари азҵааразы ргәаанагара зеиԥшрои хабиԥарак ирыҵаркуа аҭаацәа? Аҭаацәара бзиа зеиԥшрои? Аҭаацәара бзиа са сшазхәыцуа убыс ауп, аҭаацәа рҳәоу еиқәшәаны ианыҟоу, аиҳабы еиҵбы еилибакаауа ианыҟоу, ахшара раби рани инарзыӡырҩуа, иахьцо рҳәо, иахьаауа рҳәо, илацәаӡаны амаҵамақәа амоуп. Ари зегьы ара иузҳәом. Нас атәашьа, агылашьа, аԥшәма асас иԥылашьа, абарҭ зегьы злоу иоуп аҭаацәара бзиа, аԥсуа ҭаацәара. Уи абаиҵои, иаҳҳәап, ахәыҷы? Уи аҩны аиҳабы иҟынтә иалагароуп, аҩны аб иҟынтәи, ан лҟынтәи. Абарҭ рҟынтәи иалагароуп. Аҷкәынцәа дара-дара рыҳәсеи дареи рыбжьара аҳәоуеиқәшәара аныҟамла, аҭаацәа иацхраауеит, ҳәарас иаҭахузеи, аха зегь зыцку аҷкәынцәа ракәу џьысшьо. Реизыҟазаашьақәа бзиазар, аҭацацәагь реизыҟазаашьақәа бзиахоит. Сара убыс сгәы иаанагоит. Аҷкәын иахьа аӡӷаб аҩны иааганы иҩны инаиргылаз, ну, дшықәиҵо, амҩа дшықәиҵо еиԥш, убыс дцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Анасыԥ ҳамоуп ҳҭаацәара ҳәа шәыԥхьаӡоит? Даара. Анасыԥ, сара схы убыс исыԥхьаӡоит, насыԥ змоуп ҳәысуп ҳәа. Избанзар, акы аԥсҭазаара анцәа сахьихьчаз, аԥсҭазаара ахьсиҭаз, наҟ нырцә ацара саҭәеимшьаз, схәыҷқәа сахьырзынижьыз, уи даара насыԥ дууп. Иахьа сара схәыҷқәа рыбзиарагь збеит, еиҭагьы избоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ушьҭа сара сзыцәшәо ҳәа акагь сымаӡам Анцәа иҟынтә. Ари даараӡа насыԥ змоу ҭоурыхуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Сара исыԥхьаӡоит даара насыԥ змоу соуп ҳәа. Аҭаацәаратә ԥсҭазаара анаука иаҩызоуп. Иҭуршәшәароуп, иҵауланы уазхәыцроуп. Алҵшәа бзиа аиоурц азы аџьабаа рацәаны иадубалароуп. Аԥсуа ҭаацәара егьырҭ аҭаацәарақәа излареиԥшым ыҟоума? Архнышьна еиднакылаз, ахәышҭаара иарԥхаз. Ари амилаҭ аҷыдара иамоуп иҵаулоу афилософиатә ҵакы. Аԥсуа ҭаацәара ауп аԥсуа дызлыҵуа.